Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Alina. Manipod Quirino Province. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Konserbatibo ti pamilya adi makalag. Agpadang aktibo iti simbaan dagiti dadakkel ko. Dudwa kami kinimanang ko aklara nga kabsat. Adu dagiti kakabagyan mi. Isu asaan akat ni tatang ko a makaaramid kami iti dakes. Tapno saan a may babain ti pamilya mi. Isu apati pa nakirelasyon mi. Inlemang mi, kinimanang ko, aklara. Bueno papagayam, intay denggen ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Lina, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ayayatan ka, Clara. Nakasagana ka mga kalaysakan ka. Sige kit din, agawid kan. Amang ano makita na tanitatang ko. Apay nga minadinak yam amo ka dagiti naganak mo. Saan pa nga ita sa tor? Adan tuom no apanawan nga iyam amu ka kadakwada. Agawid kan. Sige. Ang umay kan tumanan pa siya rin, ha? Oh, sige. Oh, sige nga, Rada. Uy, pinasyar na ka manin ni Satur, ah. Api nga min asaan mo apinastrak iti balay. Anya ter aramidam dito likod ti balay. Papaayaban na ka ni Tatang. Mangantayo ka nun. Ay, boyfriend mo ni Satur, anya. Ha? Jak ibagbaga kada Tatang ken nanang. Boyfriend mo, nakita, nakaholding hands kayo. Agtal na ka man. Ala, umay ka, umunag takit din. Addamat gayam sekretom anya, manang. Addamat sekreto. Di mo ibagbaga kadananang kantatang da ito eh. Maamuan dalaang makitam. Wen, jak ibagbaga. Tatang, kayat ko timapan ang trabaho iji Manila. Bakit? Ikanak man iti danom. Ay, mabitla ang lakay. Antoy. Nagadwa mabalin mo apagtrabahuan dito'y probinsya tayo. Hanggang umadayo ka pa lang. Tatang. Ay, nahuston Lina. Sumardeng kan. Ngumaton tuman ti presyon ti dara ni Tatang yon. Sumardeng ka nga minan, Lina. No imbaga ni tatang asaan ang mabalin, di mo ipapilit. Mangantay kay din. Nawanan ako ni Tigana sa mangan. Makitam day nga inaramid mo. Ibagbagak laang matikayat ko nga aramidan iti biyag ko. Anya ngay ko mati mapasama kanyak no dituyak laang probinsya nga agdalinaod. Ni Tatang yaw ti rumbang amasurot dito apagtaangan. Anya? Awan ti pumanaw kada kayo ditaw. Nakaturugan ni manang ko. Magnaak dito'y tawa. Inayadak. Tapno saan ang makariing. Sa dino ti papanam. Manon arabi amadmadlaw ko amagmagna ka di tatawa. Parbango na nagsubli ka. Papapanam, ha? Ipulong ka ni tatang. Sige, ipulong mo. Ta ipulong ko mat nga da boyfriend mo. Anya? Mapan ko sarakan di boyfriend ko. Nagturad kan? Sige, mapan ako. Ape, adi mo pala i-follow up tay application mo di ta eskwelaan. Awan pa'y kano ti bakante, nanang. Kaya't ngamin ni Tatang mo, adi ti baryo ti pagisuruam anak ko. Kaya't ko kumamot iti sa bali a lugar. Sige Urayak laangan nga dagbakante diti baryo. Una, takasta ti kayat ni Tatang mo. Surutan nyo latan nga agkabsat, no anya ti kayat na. Tapara matlay ti pagsayaatan yaw ti pampanunutan na. Manang Clara, naggapuak iti ili.
Adugayam tagkasapulan iti teacher ijay. Anya ita? Saan ka di akayat mo tagisuro? Agaplay kan ijay. Saan akayat ni tatang? Apin niya iso ti masurot. Rumbeng asika ti agdesisyon. Agtal na ka man dita. Anya nga iti serbina anagadal ka. Nagdepdepender ka matlaang kinitatang. Siya, pumanawak dito'y. Anya? Talaga asukir ka nga, ana. Nanang! Tatang! Nay, nagsapa ka na nagriing, Clara. Nanang, awan ni Lina iti si Ledmi. Anya! Pinaypaisuran samot ng diyang baga na pumanaw. Nay, apay ngay, lakay! Lakay! Sapulan tayo ni Lina! Saan? Anya! Makamon iti biyag na. Makamon no agawid wano saan. Pimanaw! Iso ang makamon no agsubli. Ang empatsak. Agrigat tumetla ang dayjay. Ket agpakaasin to nga agsubli. Kaya't timang mangag ko ngay bagbaga dagiti tattao may papan ka ni Lina, Manong. Diyak ngamin makikakaruba kahit. Ijay lang simbaan ti ayuyang ko no kasta nga awanak dito'y balay. Anya ka di dagi tamang mangag mo. Simurot ka no iti may sa lalaki ang nagbakasyon manipod Manila. Aniya. Nabayag kanugaya man nga dalimad a relasyon da. Pasaray rin na nga kitkita da. Manong, apay nga minadi mo kaya't ang makirelasyon dagiti anak mo. Saan damutan ang minor di edad? Bayam ida nga aramiden da. Noan niya ti kayat da. Diyak kayat ang maisagmak dagiti anak ko. Kanya nga ita. Iliklik-lik mo ang maisagmak ni Lina. Gaminsagmak na mo ti bagbagina. Gapukin ka. Aniya. No pinalubusam ko maida ang nakirelasyon. Di saan ko maanak itaray, Manaw. Saan ang nakitaray ti anak ko? Anya saan? Kat no agpadadaan nagpukaw iti dayjay a lalaki. Kasano nga awan ammo may papan iti pan nakirelasyon ni Lina iti dayjay a lalaki, ha? Awan ti amok, tatang. Apay, awan ti imbagbaganagan ka? Awan, tatang. Ha! Clara, balagan ka. Di mo tuladan ti naramid ni Lina. Mangibabain dayjay a kabsat mo. Mapanta makipalengke, Clara. Uwan, nanang. Anya day ta suot mo abistida? Ay, sukatam day ta. Ababaunay. Uwan, nanang. Makita ni tatang mo day ta agungat tumanan. Iso ngamin day to iti uso ita. Ay, hindi ka man sumursurot iti uso. Saan na nasaya at akitaan? Uwan, nanang. Lakay, naunagmanan ti pampanunutan. Kumusta nga tan ni Lina? Ay, ikararag talaangan. Asapay la kumata saan na maisagmak. Pampanunutek no anya tinagkurangak ken kuana. Taapay ang naramid na ti kastoy. Ay, ala. Saan mo napabasulan ti bagim, lakay? Nasakit lang tinakam ko. Siya relihiyoso a tao. Diyak man lang nabagbagaan ti anak ko. Ay, Anya ko mati na sayat a masakbayan na itiday siya lalaki. Saan kumat ida alaplapda na makirelasyon? Ti kayat ko laeng. Pilyenda tay lalaki a relihiyoso. Tamo ka saan dang agsagaba. No kasta lalaki, ti pakiasawaan da. Maragsa ka na. Tay manugot ka nga kita ta dito eh. Nadamag mo ka din tinaramid ni Lina. Wen, iso ti pagsasaritaan da dito lugar tayo. Pud mo ka di? Uwan,
Pampabasulog nga ron ti bagik. Taamok idin. Ngamjak imbagbaga kadagiti naganak mi. Apay ko mapabasulam ti bagim. Naramid mo na jay. Gapo iti kina-stricto ti amam. Sator. Sika, anya ti desisyon mo. Nakasagana ako na sumango kadagiti naganak mo. Anya? Santa ko nga ilimod pa ti relasyon ta. Numaamon ni tatang ko asaan ka religyoso. Lapdan na ti panakirelasyon ko kan ka. Kaya't mo ka di mapasamak day ta? Ura may sakla nga nanong mo aman nalon, Clara. Napuno ti panagayat ko kan ka. Kati karik, doy ka nakitigundaway nga ayatan ka. Saan kan to ngagbabawi? Payakit kita am day takalendaryo, bakit? Ay, kuwala kay. Nalagip ko ngamin. Kastoy abulan, hindi na kita ray ni Lina. Ay, Talon atawan tinapalabas, lakay. santa na pagsaritaan pa'y dayta. Nakaamiris ka ka din, Manolo? Anya ko matirumbang nga amiresak. Dagiti basol mo Anya basol ko asasawam. Tinalabas akin na istriktom. Aniya. Ni Clara, manutitawanan. Angam aging ka ita. Ilamlamang nati pan nakirelasyon na gapukan ka. Agulimak ka! Maputang ka nga adda maibaga dagiti tattao kan ka. Mabain ka kadagiti kabagyam. Angam sika ti pagsasaritaan dagiti tattao. Religyoso ka. Angam di mo mat maameres ti ugaling. Nakaluto ka din, anak ko. Ay, saan pa'y nanang? Handa kami langi jay salas ken ni tatang mo Agbuya kami itiniyaws. Ay, Juan, sumaruno akto nanang. Ay, huwag gayam, Clara. Apay nanang? Apay adi mo pa umayan dito'y balay ni Sataur. Anya? Amo ko nga da relasyon nyo ken ni Sataur. Nagsina kami nanang. Anya? Apay ngay? Di na kanon mauray pa'y. Nanang, di ko maibagbaga da ito'y kan ni tatang. Clara. Diyak kaya't ama kaungat kanyak ni tatang. Addan samot tao lakay. Adda tataulan je asaw. Tatang, nanang. Ni Lina! Addan tanak ta! Ay na! Lina! Kumusta? Tatang, nanang, adda akon. Adda kaduhak. Siyan, anak. Agbless ka kadalolo kan lolam. Ay na! Ay na! Nag-cute mo't na iti apo ko, tanlakay! Ala, mabiit lang ang nanang. Tatang, itad mi ti pasarabo mi kada kayo. Naglaing nga agsaw di anak mo, Ali na. Mano ti tawon na? Nasuruk adwanan, manang. Ay, Juan gayam. Apay adi mo kadwa ti amana. Ay, single mother hak, manang. Ha? May sa titawan ni Shen, idi simurot iti sabali ang babae ni Junior. Iso ka di jay taga Manila si Muruta? Uwan, manang. Isong agmay may saak anang biyag iti anak ko. Kasta ka di? Ado arigat ti dimalanak iti biyag ko. Ngam sa anak ngagbabawi. Taga po kadagita apanubok. Ado tinasursurok. Kasta gayam tinapasamak kan ka ading ko.
Nakaluto ako. Ayaba akong datatang kananang tamangan tayo na. Ay, kita umaading ko. Nagmayat mo ti panagayayam datatang kan ni Shen. Kunak no kagura nakpailaang ni tatang. Saan mat siguro, ading ko. Gaputan nakita ng ti apu ko na. Maragsakan da nakakita iti apu ko da. Anya tinagsaritaan nyo kinilina itay, bakay? Jay man ipaaramid na paglakwak diti balay. Nabayag nga miinan nga arapaap ko ti maadaan iti kantina, lakay. Ipaaramidan na ka iti kantinam? Wen, mayat ka no nga minti trabaho na iti Manila. Iso anak ka urnaw. Hey, Ala, maturog tan lakay. Tane, rabi Tainton bigat, aw-awirat dya apo ko ta. Nagado a karpintero ang maalam. Apay ani Sator. Ay na, nalaing gayam a karpintero manang. Awan kayon? Agtan na ka dita. Apay, aging ka di ita? Lina, Ay na, ingka ijay ayan na. Kasaritam. ha? Ingkan, makisinubyan ka. Nuday tati kasapulan. Tatang, shh! Nakaturog ti anak mo. Pinaturog ko. Nabanog ataray-ataray itay. agyaman nakta inaklon na kami nga agina, tatang. Apay kit dinasaan. Tatang, alaag dito agundaway, adumawat iti pamakawan nyo. Gaputa pimanawak adi nagpakpakada. Hala. Bayamon dayjay. Napalabasan. Agyaman nagtatang. Wan gayam, ni Manang Clara, inawagan da dita eskwelaan. Panagkunak, alaan da nga agisuro. Kasta ka day. Agsarsarita dakin ni Sator. Ngagpaiso. Payapayak man ni Sator. Tatang, saan nyo kuman alapdan ida, iti plano da panagkasar? Apay kumaalapdak ita. Aramidan dati kayat da. Rumbang laeng amadaan da itinaragsak a pamilya. Natuloy ti kasar daman ng Clara ken Satur. Ket siya, single mother aklatta ngaging gaita. Ngam naragsak aklatta, tadda ti anak ko aliwliwa. Daytoy man ti kapadasak, tuy pagayam mo, Lina. Pagayam Lina, saan tayo a perpekto? No pay kasta, adda leksyon tayo itiintay panagbiddot. Ket inton maminsan, saan tayon nga ulitan pay. Ket Lina, pagayam ko, ipaayam nga rod iti atensyon kan pammateg ti anak mo. Nang runa, taubing pay unay. Ngem kitdi, amok nga inton madanon ti tiyempo, maaddaan kanton iti mangipategken ka iti napudno. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti nagan a Lina iti Quirino Province. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.